Ingat kita pada penghibur, susah senang yang penting terhibur. Ini cerita A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. A. Panjang. A. Iya. A, ba, ta, sa. Sa. Gigit. Sa. Sa. Ta. To. Do. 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 Coba di sini. To. Po. To. Po. To. Yang aja, Pak. Lagi gue ini. To. Po. To. Po. To. Po. To. Yang bener. Masih Indonesia juga. To. Udah, ini buat PR lu minggu depan aja deh. Dengan senang pembacaan. Alhamdulillah. Ini mana? Bang, beli rokok satu sama kopi hitamnya satu. Lah, lu beli apa ngapain sih? Kayak disabilitas. Botem lu. Beli buruan apa sih? Gitu. Bilang beli dong, ribet banget aja. Ini bantu rokoknya. Nih. Satuan. Ya. Lu mau bikin dulu kopinya. Sabar. Ya. Jangan aja lu. Nanti gue suruh WA. Aku lagi dengerin lagu. Ih. Emang lu bisa? Kapan? Ngaji. Tok. Oh. Tok. Bisa gua udah. Gimana? Tok. Tok. Aku udah bisa gua. Oh iya nih, ngomong-ngomong masalah tok tuh. Nah. Gua gede-gede sama Gokun. Disentilin mulu jakun gua. Nah itu mau aja. Gua kok mendem. Nah lu mau aja ikut gua juga Quran. Lah, lu nolongin gua ngapa? Lu kan temen gua. Gak bisa di gurunya. Masa gua lawan guru, dosa gua. Gua harus bisa nih pokoknya nih. Mau sampai kapan? Udah pokoknya gua kudu bisa nih. Gua. Ntar malam gua tungguin, gua dulu ya. Ya udah dah. Ya. Ya. Dari mana aja? Depan. Ngapain? Beli kopi. Tadi dulu sudah bilangin, Le. Belajar. Tok. Tok. Mana orangnya sekarang? Ini udah bilangin. Lu udah baca WA dari gua? Lu emang lu ngirimin apa? HP gua getarin kan. Coba lu Apa? buka. Ada kan? Iya, Gun. Maaf, Gun. Getarin. Belajar huruf O. Bagaimana membaca huruf O? Curiga bertemu dengan si seri. Dibacanya lantang, tapi suaranya tertahan seperti ini. O. Sekali lagi. O. Sekali lagi ya. O. Nah, gimana? Bisa kan? Bisa gua nih. Ya, kalau lu bisa, terus lu udah nyampe Al-Quran, nah, kayak otoy, nah, gua kasih hadiah. Bener nih. Ini gua kasih hadiah, beneran. Enak lu mah. Ah, gua belajar dulu dah. Ya, biar bisa nih gua. Ih. Ih. Jadi dah, yang kali belum pada datang. Yakin gua, Yunus Bismillahirrahmanirrahim pasti bisa. Tok. Assalamualaikum. Nah. Loh. Wih, itu nggak ini. Jalan luar. Iya dong. Udah bisa lu? Gua. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Do, to, zo, ain. A, Ya. Widih. Bisa dia? Alhamdulillah, gua bisa. Mana hadiahnya? Gue mau lihat dong. Enak aja udah hadiah. Gue udah Al-Quran nggak pernah dapet hadiah deh, Opan. Ya udah sabarin. Gue udah jus 3. Ya, gue kan sengaja semangat. Mana hadiahnya? Lu mau tahu hadiahnya apaan? Mana dia hadiahnya? Gue kasih lu surat Al-Ikhlas. Hah? Al-Ikhlas. Ya, gue kan gede banget kali hadiahnya. Al-Ikhlas. Ya, gila. Kalau ngaji itu nggak perlu ada imbalan. Tuh, yang penting kita ikhlas buat belajar supaya kita bisa. Nah, kalau udah bisa lancar, dapat pahala. Hadiahnya itu pahala. Pahala. Gede banget hadiahnya. Pahala. Nggak mau dapat pahala. Mau gua. Udah, itu hadiahnya. Tuh, dari awal sampai akhir ketawa mulu. Sebenarnya dia bisa ngaji apa kagak sih? Lah, udah 3. Ketawa mulu dari tadi. Hebat lu. Ketawa Udah, jangan ketawa mulu. Kita lagi ngaji. Om yang bunyi dia. Dia nggak salah, dia ketawa wajar. Karena dia udah tua, kumisan, masih ikro. Malu kumis. Dah. Tau aja nggak bisa. Lu mana? Emang mana? Ngamuk. Kurang tepat. Ngamuk udah pulang udah sudah. Taunya gimana? Oh. Qul huwallahu ahad.